Vaadake, kui suur ta on. Vot see on ehtne Jussento. Siin on tegemist praegu ehtsa Jussentoga. Ära robele, väike Jussento, poiss. Ära robele, Jussento. Tegemist on hästi suure jänesega. Hästi suure jänesega on tegemist. Kuule, on vä? Tegemist on hästi suure jänesega. Kuule, kas sa oled kõige suurem vä? Oled sa kõige suurem vä? On tegemist kõige suuremaga vä? Kuule. Juss, tule, ma segun siin kohuvalt. Tule nüüd siia, mis on tässä? No vaad, kuidas sa oled ja kohuli tahad ka sügama, mis saad? Kes ei tahaks jänest kohuvalt sügada, väike Jussi pois kuule. Sina oled kõige suurem Jussi pois. Jussi pois, joo. Tahad kohuvalt sügamist saada, joo. No suur kõht, sa võtab ikka kaua aega, et ära sügada selline kõht. Kuidas sa muidu ennast sügad siit kohuvalt, kuule? Suur Juss kuule. Oled väga suur Juss, oled küll nagu päris jurakas teinud. Oled küll, jah. Suur jurakapois Juss oled. No ja kuidas sul läheb siin siis? Kuidas läheb siis? Räägi välja. Kuidas sul lood on siis, kuule? Kuidas on lood tegemist sinuga siis? Tule välja näita ennast kogu kollektiin ja paksuks sööd. Süüa sul meeldib, nina on sul niiku kartul nüüd pandud. Teeme jänesepoisil massaasi, joo, jänkupoisil on massaasi vajad. Noh, kas lähen toon leiba, saate leiba natsa süüa või? Jurakas on küll. Suur jurakas. No, ja sina, Preili? Preili, jänese Preili, tule näita ennast ka inimestele. Küll sa oled ka suur, jah? Sa oled ikka päris purakas, ütleme niimoodi. Päris purakas oled ikka küll. No, jänese pois oled, jah? Jänese pois oled. Tahad sülle tulla? Sina ära roni välja. No, tahad süüa? Tšakara. No tulla kogu. Sügame veel kogu valdu. Oled juba karvanuustik küll ju. Karvanuustik. Korva on uustik oled, joo. Värske teina neil. Peidad siin ennast. Kuule ära peida, kõik teavad, et sa oled siin. Tule siia. Vaad, kui loja ninnu sul on. Sa oled jube loja ninnu, kui oled vaadak. Tõesti loja ninnuga. Loja ninnuga oled. Väga loja ninnuga. Džungor, nüüd on teil natsa eina ja nüüd on teil natukene einapaisi siin ja nein on sul siia ära peida ära, tule näita ka kogu kollektiivile, kui suur meie jänesepreili on siis lõppkokkuvõttes. Kui suur jänesepreili on? Oota, tõstab pea tagant. Ta oskab kätte peal käia. Vau, seda me ei olegi näinud varem, et sa kätte peal oskad käia, kuule. Tee kätte ka võrdusi nüüd. Jalad on üleval. Väga tubli oled selles suhtes. Väga tubli. Jänese saba. No aga see on küll ikka suur, jah. Suur, jah. Kuule, kui suur sa nüüd ise oled, mis arvad? Tule, ma võtan su selle. No, vaatame, kui sa välja näed.
Vaatame, kui sa välja näed, kuule. Sa oled jah suur. Minu jänese pois, kuule. Pai tahab saada. Kõrvad on sul suured ja üldse oled jõle suur. Jõle suur jänes oled, jah. Pea on sul nagu suur kapsa pea. Halloo, halloo! Kuuled või? Kas sa kuuled mind või? Aga peab ette vaatlik olema, sest jänestel on hästi teravad küüned. Kuule, sul on hästi teravad küüned. Kuule, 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 kuule. Miku tuleb sealt või? Ongi Miku või? Miku? No, sööge heina. Värske hein. Piriseda ei ole küll midagi. Värske hein.